Хайырлы кис кадрлыктар, вакыт классан ялмыштар сылбыры һәм безнең бүгенге тапшыру Башкортстанның халык артисты, Салават дәүләт башкорт драма театрының күренекле актеры Риза Рафаиловна Мәдиевтің якты рухын арнала һәм студияла уның иң яраткан коллегалары, достары, укытучысы. Айрай тұрған қандуғастар міне, Хүздәрі беді бүтімәй сірләшіп, Сән іскелі биттәрінен хайпап, Иркәләне үде ҙур бәхет, Атай-атай һинән башҡа тағы, Кем бар шундай бала бәғерле, Ҡояш һымаҡ әсәй берәү булғас, Инде беҙгә шулай ҡәҙерле, Инде беҙгә шулай ҡәҙерле. Хайырлы кис, хөрмәтле ҡунаҡтарым. Әлбәттә, иң тәүҙә Салауаттан килеп еткән ҡунаҡтарға рәхмәтләйбеҙ. Юлдарығыҙ аҡ булһын, ҡайтҡанда ла, килгәндә лә. Һәм әлбәттә, бүгенге һөйләшеүҙ башлаһа килә. Остаздан, уҡытыусынан, Зифра Хәмзә ҡыҙынан. Был курс үҙе бик матур ине, үҙенең наборы буйынса. Иҫкитмәле матур егеттәр, ҡыҙҙар. Һәм шуларҙың араһында бына әле курсташтары үҙҙәре фотоларын ҡарағанда ла әйтәләр. Ризаны баланы һөйгән кеүек тотоп һөйәһе килә, шул тиклем үҙе һарыҡай ғына, йомро ғына битле, Аҡ ҡалас кеүек, шулай бит. Шундай нурлы, уның шунда ҡарап торған еренән йырлап китер кеүек, мөләйемлеге йөҙөнә сыҡҡан. Бына артист һөнәрен һайлап, ул атаһының, әсәһенең теләген дә һәм үҙендә булған шул ниндәйҙер баҫалҡылыҡ, тыйнаҡлыҡ, бөтөн нәмә уның йөҙөндә ине. Бына сәхнәгә килгән кеше тураһында әйтәләрендә обаятельный, һөйкөмлө, һөймәлекле, һөйкөмлө һөйәге бар ине уның. Һәм уның ошо тиклем тәбиғәт биргән эске матурлыҡҡа, тышҡы матурлыҡтың да өҫтәлеүе, мин уйлайым, бер кемде лә аптыратмағандыр уның артистлыҡ юлын һайлағанына. Һәм курстың бер матур күркәйене, һәм уның тураһында һөйләгәндә лә йырлаған һымаҡ, ниндәйҙер беҙ һөйләшкәндә уның йыры ағылып торор һымаҡ. Бына гел шунда ассоциация, уның турында шундай тойомлау ҡалды. Моңло кеше, моңло ғүмер ағышы, шулай бит? Әйе. Кемдәр бына уҡыны Ризаман бер төркөмдә? Әйҙәгеҙ. Башҡортостандың халыҡ артисы хәҙер инде билдәле егеттәр, Артур Туҡтағылов, Алһыу Бәхтиева, Вилдан Яруллин, Гөлназ Мөхәмәҙиева, Нур Татар театрынан, Илшат Ильясов, Альберт Салауатов Сибай театрында, Айгөл Йосопова, Земфира Алтыншина, Ҡолдәүләтова, Зилә Ҡолдәүләтова, Илфат Ахмадуллин, Раил Хусаинов, Сибай театрынан. Әйҙә, Алһыу, һөйләп үтегеҙ бына йәшек аҡландағы беренсе осрашыу һәм уҡыу дәүере, иҫ күңелле, матур йөкмәткеле студент йылдары һәм Риза Мәһәҙиев. Риза Мәһәҙиев дигәндә ул бик баҫалҡы булды. Ул беҙҙең курста иң бәләкәстәренең береһе булғандыр дип уйлайым. Сөнки Йәш буйынса. Сөнки уҡырға килгән егеттәрҙең күбеһе армиянан һуң килгәйнеләр. Улар бит инде вокал бүлегендә лә уҡып ҡарағандар бит инде Артурынан Вилдан тәүҙә улар берәр йыл унда уҡығас, улар инде баян менән ҡысҡырып йырлап, үҙҙәренең иғтибарын йәлеп иткән егеттәр ине. Ә Риза, беҙ уның баянда уйнағанын да һуңлаңҡырап ҡына белдек. Уның иҫ китмәле моңло тауышын да һуңлаңҡырап ҡына белдек. Әммә ләкин ул бына үҙен шулай аҡыллы ғына итеп, йылмайып ҡына, матур ғына итеп, үҙен һата белә торғайны. Шул уҡ ваҡытта ул үҙе ныҡ шаян да булды. Беҙ бына уҡыған мәлдәрҙә Салауат Юлаев майҙанына килеп бейей торғайныҡ бит инде.
Бына иң беренсе студент булгас, инде әле бер-беребезне бик яхшылап та белмәйбез бит инде. Баян алып, үзебезнең курс менән шунда Салават Юлаев һәйкәленә биргә килә инек инде. Без курсыбызда бөтәһе 12 кеше укырга индек. Шуларның 11 генә тамамланы инде. Күптәре кемдер торып калды, кемдер экзамендар бирә алманы, шулайрак булып инде. Һәм бына шул балалар бөтәбездә биргә килә инек. Шул вакытта без Ризаның баянда уйнаганын беренче тапкыр белдек инде. Шуннан һәң тора шулай киләбез, биебез бит инде. Ул да маһир бит инде, һүзгә без дә маһирбыз бит инде. Кызлар уга карай башланылар, ә без үзебезнең кызлар бит инде. Нисектер Ризаны кызганабыз микән инде, көнләшәбездер дә инде. Ризаны нык шаярта торган инде. Риза Асқыс миндә, мин кайтып ята торам, мин кайтып сәй куя торам. Риза, бәпәй илай, без кайта торабыз дип шаярта торган инде. Үзе бер спектакль әйе. Шуннан Риза тәүдә безнең белән елмаеп та кызларга ярай, ди торган. Азактан инде бездән айрым йөри башланы бергә. Улар касып йөриләр. Илшат Ильясов, Раил Хөсәенов, улар сөйләп йөриләр. Безне күреп калһа инде алыстан инде, безне күреп калһа ипләп кенә икесе кашала торган инде. Без уның эргәһенә барып басу менән һүт тапкан булып касала китә торган инде. Шулай итеп бuna шаяра көлә укынык инде. Ярым ярты калган ендәр Бер-берен эзләйдер күктән Ысқындырма янем беру Улдарыңды кулдарымдан Бермәгеде мине Яныңдан Әлбәттә Ризаны битен сакралар, Нур театрын сакралары битен укып үткәзүләр тамакка, әмма уның эш бәхете, иҗат бәхете сынап Салаватта. Назгөл. Сәхнәлә бит инде менә уйнауның ярты бәхете каданышы һинең ролеңдән, спектакльдән, һинең партнерыңдан тора бит инде. Әлбәттә. Риза ул яктан искитмәле партнер ине. Ул шул тиклем игътибарлы, шул тиклем талапсан партнер ине. Без уның менән бергәләшеп, мин уның кызында уйнаным. Ул риваять спектаклендә, ул минең атайымды, мин уның кызын уйнаным. Сиәлетауда мин уның апаһын уйнаным. Һәм дә ул кайтты спектаклендә без инде икәүләшеп, ул Тимербулатты, мин Мәрзияны уйнаным. Без нисектер ул драмалар менә нык яратып уйнайбыз шул ул кайтты драмаһын без. Эшләгәндә авыр булды ул. Әмма менә мин сәхнәлә әле лә менә хәтерләйм. Ризаны карап торам. Ул сәхнәгә алдарак сыгып китә бит инде. Ап-ак рубашкала Риза. Менә күз алдында тора. Ап-ак рубашкала. Күлдәктә. Ап-ак күлдәктә. Александр куйды бит инде. Мәхәббәт кәүдәле. Ямгыр ява спектакльдә һәм ул Курайда Сибайда уйнай. Күзгә яшьтәр килеп тыгыла бит инде. Мәхәббәт кәүдәле, әмма шул вакытта ул шул тиклем менә ял миңа. Чөнки ул бит инде хугыштан кайткан, гаиләһе дип кайткан, балалары дип кайткан бит инде. Анда берәү дә аны көтмәгән. Шул яктан микән мин аны ялләп тә нисектер шул сәхнәгә килеп сыга инем шул вакытта. Нык яратып уйный инек. Ул спектакль фестивальдә катнашты, ул спектакльдә фестивальдә катнаштык уның менән. Шундай сап спектакльдә әйтәм, анда бер ак каләм, һәм шундай тетрәндергес Әле менә язмыштар. күз алдымда тора ул. Бына партнер буларак, актер буларак, бына ошо һөнәр уның ирет буларак халкына йогын тойганмы юкмы? Бына нинди кеше ул сәхнәлә һәм тормышта. Бына Алла әйтеп үтте бит, шул тиклем әдәпле, тыйнак кеше. Артист кеше мөмкин бу ир кешегә шулай әдәпле тыйнак булуы. Әле бер образ инеме? Юк, ул аслап та тыйнак ине, ул тыйнак. Әмма шул вакытта аслап та ул нык юморга бай ине, шаян ине ул. Уның менә төрле темага һөйләшергә була иде Риза менән. Ул шул вакытта һиңә үзенең күзен дә таба ине.
кыйын вакытта ниндейдир һиңә бер генә һүзе итә ине һиңә уның әйтеп ебәргәндә. Игътибарлы, мехрибанлы күңелле. Игътибарлы, мехрибанлы. Әмма ул комедиялар барыбер үден инсектор нык рәхәтләнеп уйнайны комедиялар. Йөреп уйнайны ул. Драмада, әлбиттә, комедиялар уга мына амплуа юк ине Ризага. Уйлап караган күптәрсен бит романтик герой бит амплуа булса. Юк. Ул ниндәй генә роль бирмәһендәр, уны һәр вакыт ул йөренә yetkереп эшләй ине. Әмма барыбер комедиялар йөреп уйнай ине, рәхәтләнеп уйнай ине. Без мәхәббәт күлендә әйтергә, мәхәббәт күлендә ул бабайды уйнай ине, ә без әбиләрдә уйнай инек. Безнең сәхнәне салып китәбез дә һәм Ризаны карый торгайнык. Һәр вакыт Ризаның уйнаганын рәхәтләнеп уйнай ине, ул йөреп бабайды уйнай бит инде. Сынапта искиткес актер ине әлбиттә, нык олы югалту безнең театр өчен. Бәхетем дә, бәхетһеҙлегем дә һеҙгә бәйләнгән. Мин һеҙгә ышандым инде бер янагай. Ышан, ғаиләдә берәүһе бәхетле булһа, икенсеһе бәхетле була алмай. Беҙҙең осор ҡанаттарҙың береһе миндә, ә икенсеһе һиндә. Барыбер, иң ҙур яуаплылык һиндә. Миндә. Һин ғаиләнең алтын бағанаһы. Бөтәһе лә дөрөҫ. Әле беҙҙең икәү бергә хәл итәһе мәсьәләләр ҙә күп әле. Беҙ был турала һинең менән һөйләштек, Зөһрә. Һин минең бында ҡалыуым тураһындамы? Университет тураһындамы? Һин Сейәле тау, Урал, балыҡ заводын әйтәһеңме? Эй, аҡыллыһың да инде, Зөһрәкәй. Ғабдул Ғиләжевтің шул тиклем талантлы укусылары һеҙҙең төркөмөстән әйҙәгеҙ. Бөтәгеҙ ҙә беренсе, бөтәгеҙ ҙә талантлы. Һәм бар Риза Мәһәдиев. Хәрәтен яйлап, самалап кына асҡан бит булайымы? Риза менән беҙ беренсе тапҡыр 93 йылда таныштык. Ул ваҡытта уларҙың курстары уҡып сыҡты бит инде, театрда ул эшләй башланы. Һәм беҙ Ғабдулла Абдрахмановичта уҡып йөрөйнек. Һәм беҙ Салауат театры өсөн беҙ әҙерләнеләр. Менә Наҙгөл, Ишбулат, мин. Һәм беҙҙе Вазика Шаш Сайфуллин спектакльдә массовый сәхнәләрдә ҡатнашыр өсөн беҙҙе студенттарҙы алып килде бит инде Салауатҡа. Һәм беҙ шунда менә беренсе тапҡыр Риза менән 93 йылда таныштык. Һәм бына ошо Һары сәс спектаклендә уның Рәмил Ҡолдәүләт Юмабай роле бит инде. Юмабай роле. И ул менә шул йырҙы йырлаган ваҡытта беҙ һәр ваҡыт залға инеп, аны тыңлай торғайны мин. Шунан менә күпмелер ваҡыт үткәс, ул Риза шул йырҙы онотто. Минең әйттем, Риза шул тиклем матур йыр. Әйҙә шул йырҙы яңынан аранжировка эшләп, әйҙә яңынан яҙҙырт әле. И Риза менә былтыр, үткән йылында 20 йылда ул шуны эшләне. И бер-ике ай ҡалғас, ул любительский ғына беҙ видеоролик төшөрөп өлгөрҙөк. Шул Ризаның һуңғы нейе булды инде. Итә кәрәк Рим Ағай Хәсәновтың йыры. Рим Ағай Хәсәновтың йыры. Шулай беҙ Риза менән танышып киттек. Шунан беҙ 97 йыл бит инде эшкә килдек. Унда менә Наҙгөл, ул ваҡытта улар Ишбулат менән ғаилә ҡороп студент саҡта беҙ, мин ҡатыным менән шул Салауатта беҙ урынлаштык театрда. Риза, Исәнбаевтар ғаиләһе, Фазыловтар, Мәғәдиев ғаиләһе, беҙ гел бер-беребеҙгә ҡунаҡҡа йөрөшә торғайныҡ. Күберәк гел Ризаларда була торғайныҡ. Ризалар нишләп Риза, улар шул тиклем ҡунаҡсыл булды бит инде ул. Айгөл менән һәр ваҡыт беҙ йышыраҡ уларда була торғайныҡ бит инде. Яңы йылдарҙы бергә уларда үткәрә торғайныҡ. И бына шулай беҙ Риза менән сәхнәлә бергә уйнаныҡ, бер спектаклдәрҙә ла ҡатнашырға тура килде. Һәм тормошта беҙ уның менән яҡын дуҫтар булдыҡ. Риза бер ваҡыт Казахстанға шул гастрольға барды ла,
Рустам, онда біләхме нисек бір-біріне үндешалар тігі нейдар, әкәтидер. Метам нима болау? Шул біздің сәні ағалар енді тейін. Хурмәтле дәрәҗәле кешегә өндәшү якын кешеңә. Театрда біздің не болды ол? Біз бір-бірімізге риза менен, мен аңа риза әкә тип өндәшәйнем, ул миңа Рустам әкә тип өндәшәйне. Башкаларга рөхсәт итмәдек. Башкалар маташып каранлар, мәтәм юк. Был не. Менә кай вакыт театрга ул килгәндә Рустам әкә сәлам, мәтәм риза әкә сәлам. Шуаты без уның белән ысынлап та менә Назгөл дә әйтеп китте риза турында. Ул ысынлап та шундай мына ышаныслы мына партнер инде мына спектакльдә уңа һәр вакыт ышанып була инде менә. Ул ипләп кенә һиңә бына ошо ердә менә шулай эшләп карап, менә бында ул үзенең нин навязывать итмәй торганы, нигенә ипләп кенә һәр вакыт яшьтәр уны бик ихтирам уны яраттылар, ихтирам иттеләр. Һәр олылар менән олыларса, менә без уның яшьтәшләре безнең менән ул үзебез, башкасарак сөйләште. Яшьтәр менән ул атай буларак уларны һәр вакыт өйрәтеп килде ул. Бер кемдә лә ул гаепләмәне бер касында. Уның ундай булманы. Һәр вакыт ул Зарланманы кешегә. Зарланманы, низак оештырманы. Шундай менә риза безнең хәзер хәтеребездә шундай булып калды бит инде. Әлбәттә, ял инде менә көтмәгәндә ул арабадан бик иртә китте ул. Театр буш торып калды. Чөнки ысынлап та уның күпме ул шундай матур рольдар сыгарды. Ысынлап та менә Назгөл әйтте, ул разноплановый актер инде. Трагедияларында уйнаны, комедияларында уйнаны, драмаһында уйнаны. Ундай бәхет турында һәр актер хыялана. Әмма бөтәһе ундай эшләй алмай ул сәхнәдә. Риза йырланы, драмаларында, комедияларында, трагедияларында уйнаны. Мен үзем сөйләйм, ул сәхнәлә бәхетле актер булды ул. Бәхетле. Шугалы шундай йомдылар улар тиз Тиз мен шулай дип уйлайм инде. Yadımışlardan zarlanırlık tügel. Birgen ular bedigede yeşen. Turmuş yollarından atlav yengel. Birge kuşan yürek dibeşen. Риза һеҙҙең өсөн килгән актер күпләп ҡараһаң, шулай бит инде. Салауат театрының икегә бәхете уңышы, табышы, ҡаҙанышы. Бер вакыт Вазик Ашапович режиссерыбыз ҡайтты. Мин легендар режиссер, Ленинград мәктәбен бөткән. Өфөлә студенттарын ҡарап, күреп, ҡайтҡан, шатланып, студия, беҙҙең Салауат студияһы уҡый бит инде. Был махсус төркем инеме Салауат студияһы? Салауат студияһы. Риза. Унда береһе бик оҫта бейеүсе тине. Береһе килеп бесәй булып алдыма менеп ултырҙы тине бер студентты. Шулай уйнап күрһәткәндәр инде студенттар. Оҫталар ти, шатланып ҡайтҡан инде студенттарҙы яратып. Береһе шул тиклем матур йырлай, бына Гөлсәсәккә партнер тине. Хәҙер көтәм Ризаны. Көтөп алдым. Килде.
таушы миңа баритонга якынрак бит инде аның таушы. Таушы минең тауышка. Надлы баритон, который Надлы йомшак баритон, как ул лирик тауышка барайны ул. Шуннан икәүләп йырлайбыз бит инде. Тауыштар тура килә, мелизмдар тура килә. Нинди бәхет. Шулай бит. Ерс актерсын алу. Килешәң бит. Шул тиклем матур. Ней яшь бит инде, бала гына бит инде ул вакытта ул. Йөзе миңа ней менә бәләкәс бала битен хәтерләтә ине. Икәүләшеп дуэт йырланык бит инде башмагым. Исемдә. Республика гөр килде. Безгә беренче урын бирә халык, жюри бит инде башкаларга бирде инде беренче урында. Газеттәргә театрдар мөһимрәк, сават калып торган. Гадәттәгесә. Газеттәргә язалар, партузалар, халыктар. Риза менән Гөлсәсәккә беренче урын, башмагымга беренче урын. Шулай кызык булды инде ул вакытта. Şanıma temtepe para alganım yok başmağımda server yanım mine gilhan bu merlike iteş bulahan yarar deyip vəğdə birhen birem yanım başmağımda yanım vəğdə tigeline de kader taban başmağımda Укыгандан һуң бына 4нче курска килеп иткәс, диплом спектаклендә без уның менән бергә матур бына диплом спектакльләр уйнап сыгып киттек. Башта без уның менән Карлуга спектаклендә мин Карлугасты, ул минең егетем Шатмуратты уйнаны. Икебез дә ярлы роль бит инде, икебез дә матурдар, япыктар. Икебез дә ярлайбыз бит инде. Буйгын инде кирешле. Шуннан һуң, сәхнә күрке икегездә. Шуннан һуң икенче спектакль бит безнең Островскийның гаепһез гаеплеләрендә мин Кручининаны уйнаным. Ул минең улым Низнамовты уйнаны инде. Шул тиклем матур спектакльләр уйнанык инде без уның менән. Шуннан һуң ул безне шу Академ театрына Рифкат Вакилович безгә килеп күренергә дип безне эшкә сакырды Риза менән. Шан Риза әйтте инде, юк, алһым мин барып тормайм, мин Салаватка гына кайтам, миңа ишем байда якын, тине инде. Мен әйтәм, Риза һин бармагас, мин унда бер үзем нимә эшләйм дип, мин дә туган ягыма кайтам дип, мин дә Сибайга кайтып киттем инде. Бына шулай итеп, ул Салаватта эшләнем, мин Сибайда эшләнем. Әмма ләкин теге яшьлек менән балалар үстергән вакытта, рольдар эшләгән вакытта бер талай теге юлдарыбыз аерылып торды. Әмма ләкин бунан берничә ел элек без Өфөгә кире кайткас инде эшкә 2000нче елдар тирәһендә Риза Мәһәдиев та, Алһу Бахтиева һәм Фәрваз Урманшин кунакта дигән ул бер кисә оештырды. Салават театрында шундай кисәләр була икән, булган ул вакытта инде. Бuna Гөлсәсәк һеҙҙә бит инде кемдәрҙелер саҡырып эшләнегеҙ, минеңсә Светланалар килде шикелле һеҙгә ибет. Беҙ уның курсташтары Идрис Ғазиевтар һеҙгә килде. Беҙ Сафаргулова Нәйлә Абдулхаевнаның идеяһы буйынса инде беҙ Риза бына сәхнәлә ултыра, беҙ дә сәхнәлә ултырабыҙ. Шул ваҡытта, мәҫәлән, бына беҙ Шәүрәкәй спектакленән өҙөк күрһәттек тә Риза менән. Үҙебеҙ бына ошондай кейемдәбеҙ, ниндәй ҙә яулыҡ ҡына башыбыҙға ябынып, шул спектаклдән өҙөк күрһәтәбеҙ. Риза менән икәүләп Шәүрәкәй спектакленән йырланыҡ, ундағы һүҙҙәр һөйләп, бына шулай итеп үткәрҙек инде. Мәҫәлән генә әйтәм инде, шундай бына нейҙәр менән, өҙөктәр менән һәм йырҙар менән беҙ 4 сәғәтлек концерт бирҙек. Тәүҙә залдың яртыһы ғына ине халыҡ килгәненә. Шунан һуң беҙ тәнәфес эшләгәйнек, тәнәфес ваҡытында шул залда ултырған тамашасыларҙың бөтәһе лә тиерлек сығып, шул тиклем шәп концерт бара, килегеҙ дип саҡырып, беҙҙең икенсе отделениеға инде, икенсе бүлеккә туп-тулы алма төшөрөп урында ятып әйтәләр бит инде. Урында юҡ ине. Шул тиклем 3 кеше генә шәп итеп концерт ҡуйҙыҡ.
һәркем турында үзенең мөнәсәбәте шылтыратканда ла шулай итеп үзенә генә хас тембр менән үзенсә генә ниндәйдер теге ключевое слово дигән һымак һүзе була торгайны. Укытучылар Пароль. Пароль. Үзенә Ризаның пароле. Ризаның пароле һымагыны. Бына кемгәдер әкә дигән, кемгәдер апа. Мин бер вакытта Зинфир Хамзиевна тимәне теге булар да тәүдә көләләр, нада колай бергә өйрәндек. Нимә дип анан көчләп әйттереп тә булмас инде. Нимә дип әйтте ул һеҙгә? Земфирочка. Земфирочка. Так, нинди ышаныс, монда сире булырга тиеш берәй. Укытучыларыбызды шул тиклем яраттык. Тәүдә беҙ уларға укытыусы итеп ҡараһаҡ та, аҙаҡтан беҙ үҙебеҙҙе уларҙың бер өлөшө һымаҡ хис итә торғайныҡ. Һәр бер укытыусыбыҙҙың үҙенең бына исеме ысынлап та була торғайны. Бына Земфирочка була торғайны, ысынлап та Земфира Хамзиевна, Ләйлә Муллабаева, Булочка. Шуны һымаҡ исемдәр күп инде, уларҙың бөтәһен дә әйтеп булмай. Беҙ ысынлап та яратайныҡ, шуға ул яратып һеҙгә өндәшкән. Яратып иркәлеп налып. Хатта ҡушамата түгел шай бит инде. Сөнки Был һыйыу билдәһе. беҙҙә ныҡ субординация тотһаҡ та, беҙ барыбер уларҙың бер өлөшө һымаҡ Алғы был һыйыу билдәһе уларға. Бергә киноға йөрөй торғайныҡ, булар менән етәкләшеп сығып китә торғайныҡ. Молодежный театр асылған саҡ, йәш тамашасылар театры. Булар массовкаға килә торғайны, буларҙы йыйнап. Беҙ һеҙҙе ҡарарға килә торғайныҡ. Зинфира Хамзиевна бит башта унда эшләп китте. Ауыл ите Аҡбайҙа, ул Аҡбайҙа уйнаныҡ, ди. Ауыл ите Аҡбайҙа кемделер уйнаныҡ этте. Беҙ Зинфира Хамзиевнаны ҡарар өсөн бөтә курс менән барайныҡ нигә театрға. Уның бөтә спектакльдәренә ҡарайныҡ, үҙебеҙҙең курсыбыҙ менән. Уҡытыусыбыҙ бит, Рәфил Нәбиуллин уҡытты бит инде беҙҙе. Рәфил ағайға йөрөй торғайныҡ. Уның бөтә спектакльдәрен ҡарап барайныҡ. Шан иртәгеһенә һөйләй торғайныҡ. Рәфил ағай, бөгөн һин ботинкаңды таҙартмаған инең, бөгөн һинең күлдәгеңдең еңе ошай торайны тип, беҙ хатта инде беҙ бына шул тиклем нәмә йәшәнек инде бына. Нисек әйтәйем? Гөрләтеп инде. Ғабдулла Ғабдрахманович өлкән булыуына ҡарамаҫтан, бына Ғабдулла Ғабдрахманович телә нисектер беҙ үҙебеҙҙең арабыҙға уны бер ни һымаҡ, студент һымаҡ итеп арабыҙға алайныҡ. Уның өйөнә беҙ внезапно ғына барып инә алайныҡ. Я булмаһа үҙебеҙгә саҡыра алайныҡ. Бына шулай, бына нисектер беҙ теге аралыҡ шундай шуҡатлым тотманы. Нинди ихласлык һәм кинәнес. Уҡытыусы Үҙе лә өсөндә. беҙҙе шулай яратып, үҙе лә шулай итеп Һеҙҙең үҫтерҙе. курс экватор эшләнәйме? Икенсе курстан һуң барҙы, йыйҙылар бөтә курстың ҡыҙҙары, өҫтәл әҙерләп, Ғаяз Алтыншындың ҡатыны, быларҙың курсташы Земфира. Шул да иң матур саҡ, иң матур мәлдәре, ул бер ғаилә кеүек төшкән фотолар әле Ләйлә Зуфарна, Ғабдулла Ғабдрахманович күмәкләшеп төшкән фотолар да бар, әйме? Ризаның юбилейына бардыҡ беҙ, 35 йәшенә. Күмәкләп бөтәбеҙ ҙә инде. Шул тиклем иҫ киткес матур юбилей булды. Шунан һуң инде шул аҙаҡтан сәй эсеү була бит инде, атаһы, әсәһе менән күрештек инде. Шунан Ризаға әйттек инде, Алла бирһа, бына Риза, бер нисә йылдан тағы ла һинең юбилейҙарыңды үткәрбеҙ, 45-ңә лә киләбеҙ, һинең 50-ңә лә киләбеҙ тигәйнем. Шул ваҡытта уға әйтте, был минең һуңғы юбилейым, алһыу, башҡаса мен юбилей үткәрә алмамдыр инде тине. Нишләп булай тип әйтәһең? Әлеге лә баяғы шул йәшлек менән инде. Йәшлек тә түгел инде, барыбер ҙә позитив ҡалаһың бит инде. Уйлағанбыҙҙыр инде. Шунан күптән түгел инде шул Ризаның ныҡ ҡына ауырып киткән бер мәле булды. Риза ныҡ ябығып, шулай ауырып алды бит инде. Шул ваҡытта Альберт менән һөйләшәбеҙ, Салауатов менән. Нисек тә уға ҡанат ҡуйырға ине, нисек тә булһа уны ошо уның бөгөнгө торошонан сығарырға ине тип уйланыҡ инде. Шунан Альберт әйтә инде, әйҙә мин концерттар эшләйем дә үҙебеҙҙең Урал аръяғына Ризаны саҡырайыҡ та инде. Был булды 2017-16 йылдар тирәһендә ине. Шунан Альберт менән һөйләштек тә шулай Әбйәлил районына, Асҡарға, Аҡъярға, Баймаҡҡа, Сибайға һәм тағы ла бер-ике Магнитогорскиға шул бер аҙналыҡ гастроль эшләнек. Шул яҡтарға инде, Урал аръяғына инде. Халыҡ шығырым тулып килде. Ризаны шул тиклем итеп тороп ҡабул иттеләр инде. Шунан һуң ул ҡанатланып, бына ошо башҡа мен бер ваҡытта ла сыға алмамдыр инде сәхнәгә, йырлай алмамдыр инде тигән Ризаға шул тиклем бына уға ҡанат өҫтәлде инде, шул тиклем ул илһамланып ҡайтып китте. Шунан һуң әйтте инде, әйҙә дуэттар эшләйек. Беҙҙең бит тауыштар тура килә тигәс, Риза менән шулай итеп бер 2-3 дуэт эшләп өлгөрҙөк. Бик һуң һәм бик аҙ. Ни өсөн шулай булды ул алһыу? Шулай тура килгәндер инде. Беләһең бит, нинди моңлы дуэт булыр инде. Күпме йырҙар? Күпме йырҙар, әлбиттә, йырланмаған йырҙар да тороп ҡалды инде.
Нишләтәһең инде теге тормыш булгас, үкендерерлек мәлдәр шулай Шулай. күп. Уйланык инде Ходай гомер бирһә, тагы ла йырлар бәл дигән өметтәр менән яшәнең инде буга тиклем. Балаларым да бәләкәй бит инде, ризала шул Шулай, теге шулай, әдрәк. иә. Уның да рольдары күп булды бит инде Салават театрында. Ул да кайһы вакытта ысқынып сыгып китә алманы инде. Төп актерлардан бере бит инде. Шуға күрә лә һәр нәмәнең сәбәбе лә булгандыр инде. Шулай. Язмыштарға бед хужа түгел шул, сәселдік бед түрлі яқтарға, еңел әйтергә қиынлықтарды, тауғанлықты кәрәк хакларға, тауған жерден алып яшәгәндә, һағынамын тауғандарымды, тауғандарһыҙ яшәү, ай күңелһеҙ, һағыштар үҙәгемде. Тауған илдән алып яшәгәндә, һағындыра тауғандарымды. Укыган вакытта уның ушу позвоночник менән проблемалары башланды бит инде. Ул вакытта авырый ине. Миңа һәр вакыт әйтәйне, Рөстәм бер кем дә белмәһен минең авырганымды. Мин сығырмын, эшләрмен, тырышырмын. Бер кемгә лә өндәшмә. Мин беләйнем, ул нисек һыҙлана ине. Сөнки ул һәр вакыт дарыуҙар йөрөттө. Наилә Булхайна менән без тырыша торғайныҡ. 2 йылға бер булһа ла санаторийға барып, үҙенең һаулығын яҡшыртһын дип, шулай итеп тырыштыҡ. Әммә ләкин ул беләйне, ул минең сирем врачтар әйттеләр ти неизлечимый. И шунан бит инде төрлө ауырулар да китте бит инде. Менә шундай ауруга дуслары булып та, ул бит инде армияда хезмәт итә. Уның ихтияр көсе, рух ныҡлығы яшереп армияға барып ҡайта бит инде бына. Уны алмаҫҡа ла тейештәр инде. Әммә ул барды улар менән. Ул ваҡытта уның ҡыҙы тулды. Нишләптер уңа отсрочкала бирмәнеләр. Уны алып кит. Яҡлаусылары булманы. Беҙҙең ваҡытында театрыбыҙ кемдәрҙелер алып ҡалды армиянан. Ныҡ кәрәк кеше ине риза. Шул ваҡытта нишәп кенә алып ҡалмағандарҙыр. Ана шул хеҙмәт итеү менән уның ҡаҡшатҡандар, иҫәнлеген, һаулығын ҡаҡшатҡандар. Командир шундай тура килгән 90-нсы йылдар илебеҙҙә бутҡа ваҡыт. Мына шулай әрәм булды ризабыҙ беҙҙең. Вәзих Кашафович уларҙы ла, Риза менән Ғәлим Сәлиховты ла, һеҙҙең курсты ла, теге ҡыңғыраулы иң яҡшы атты алып ҡайтҡан кеүек, баш режиссер студенттарҙы үҙенең Волгаһы менән килеп алып, театрға, мендәргә баҫтырған һымаҡ итеп алып ҡайтып, шундай кешең алып ҡайтһын икән, улар нисек ул театр ташлап китһендәр? Беҙҙең мөхәббәт хаҡына тигән бер спектаклебеҙ булды. Ул башлап драматик ролдәр инде. Минең улымды уйнаны ул. Әлеге лә баяғы Ҡурайҙа Сибайҙы уйнай. Уйнап армияға китә минең улым. Шул Сибай Ҡурайҙың моңон тыңлап, мин илай инем сыҡҡанда, ишеккә тотоноп шулай илап тора инем. Уның Ҡурайы ла моңло ине. Мына ул йырсы ла, Ҡурайсы ла. Кемдер бит инде мына йырлай да Ҡурай. Күпмедер миҡтарға береһе артығыраҡ була, моңлораҡ, матурыраҡ, икенсе Моңлап бирелгән. Мул итеп бирелгән. Аллаҡайым үпкән булған инде уны. Уның ата-әсәһен күрһәгеҙ һеҙ. Уның әсәһенең йырлағанын ишетһәгеҙ һеҙ Разия апайҙың. Шул тиклем моңло итеп йырлай ине. Ул түҙемлелек, ул аҡыллылык. Тәрбиә, мәҙәнилек, эске мәҙәнилек көслө. Сабырлык, бөтә менә шул хас ине Ризаға. Ул ҡысҡырмаҫ ине. Минең иптәшем Яҡуп Шарипов, актер бит инде беҙҙең Салауат театрында, шул тиклем яратып уның йырҙарын бөртөкләп йыйҙы. Менә минеке нисек йыя, уныҡын да шулай итеп яҙырға тырышып. Бер көн һөйләп ултыра. Риза беҙҙең театрға һары сәс менән килеп керҙе.
Арысас менен кетті. Арыла сәсім, аппағы yüzüm, mühabbetim arı, ağışım, kudin hirpi, mine bir qara. Yaşa yaşu yürek ağışım. Arıla sesim, appağı yüzüm, qarışların nine ağışlı. Arıla sesli akbayındar, bula diler ağır, yazmışlar. Arıla sesli akbayındar, bula diler ağır, yazmışlar. Hevзә генә булган ул йолалар, ел артисты һәм артистты ошо елдың адагында баһалау эшен, күтәрү, куәтләү, алга ниндәйдер тагыла дәрт куеп, канат куеп, бу ул артист өчен ниндәйдер этапта уның эшен баһалау бик кәрәк әйбердер. Һәм 2002 елда риза булды. Һин Назгөл нисәнче елда? Тапкыр булды ул ел артисты, 2 тапкыр. Әйе, буклеттары сыгып, портреттарын кою. Был бит театр һәр вакыт. Бәлки ошондай театрды үзе лә хайлагандыр, чөнки Салават театры ниндәйдер бер гаилә театры һымаграк ул. Ундагы мөнәсәбәттәр, йылылык һәм труппаның бәләкәйрәк булуына ла ул үзен ышанып тапшыргандыр. Театрды яратты ул. Без Риза менән һөйләшкән вакытта ул миңа һәр вакыт әйтә торган. Мине Рөстәм Стәрлетамак театрына сакырдылар ул. Нургала сакырдылар. Нургала сакырдылар. Академ театрына. Рифкат Вакил сакырды. Әйтәм, нишләп барманың Өфөгә, нишләп барманың? Әлләс Рөстәм, нишләптер менә мин шу Салават театрын яраттым. Миңа Салават театры якын ул. Әмма Салават театрына эшләүне карамастан, уны бөтә республика белә инде. Республикадан тышта беләләрдә, Силәбе өлкәһендә, Оренбург, Татарстан, аны һәр вакыт бөтен җирдә яраттылар бит инде. Ризаның менә хәзер без передачаны төшерәбез инде. Уның туралы һөйләй башласаң, 1 сәгать әз ул. Бер көн утырһак та туй булмас ул. Менә Зинфира Хәзиевна кушамат турында Риза безнең остайны кушаматтарды биргән. Менә Назгөл Булатовна бит, Назгөл Булатовна ул безнең паспорт буенча. Ул уны һәр вакыт йөртте Надежда Борисовна дип. Шуннан безнең ты моя Надежда Борисовна дип. Шуннан Гөлфира Закиевна безнең актриса. Софиуллина. Глафира Захаровна инде. Все, ул менә нидә Глафира туган көнең менән котлайым дип шулай дип. Юргызле, Шаян, һәр вакыт нисектер менә рус әйтәм инде безобидный ул кушаматтарды бирә торган. Режиссер, яшь безнең бер режиссер Равил Хакимов бар.
Уны ул Кончаловский тип ерін төбетінде. Кончаловский. О, Кончаловский килде тип. Шуға Риза һәр вакыт шундай кушаматтарды берип, Фарида апай Кудашеваның тауышы менән дә йырлай торган ул. Фидан Сафичтың Пародияга нык шәбине Риза, әйбет. Пародияга нык шәбине. Бер ике спектакль булды бит инде фестивальный беден Беруши. Шунда ул Азаматты ис киткес итеп йырлай ине. Бер Мәскәүдә утыргандамы ул, Мәскәүдә теге әзерләнеп сәхнәлә утырабыз бит инде фестиваль барган вакытта. Риза мен әйтәм, ошо Азаматыңды беренчек яздырырга кирәк. Нигә радиога? Булай театр. Ну, театр исендә лә яздырырга булган да бит, яздырып. Менә өлгерә алманык инде. Кем уйлай, ул китеп барып дип. Өлгереп булманы. Ис киткес итеп йырлай, улыны теге баритон тавыш менән йырлай. Мин аны беренче тапкыр күргәс, бер табында очраштык инде. Ул булды 1991 ел, укырга килгән елда инде. Шуннан без әле танышып өлгермәгәнбез. Уга шул йырларга куштылар инде. Шул вакытта ул Азаматты йырланы, Ильясты йырланы. Ул йырлап ебәргәне, мин ул вакытта сынап та унда йырсыларда күргәнем булмагандыр инде. Ничек инде шундай мына кешенән шундай моң агыла икән. Ул шул тиклем моңлы итеп йырланы, мына күңелдә шул тиклем минең мына Шәбеттегі моң ысынлап та, тик унда гына. Моңлы итеп йырланны, минең күңелемдә шул тиклем уның мына йырдары, һөйләшү уелып калды. Һәм шул вакыттан без уның менән танышып киттек. Мына укып беткәнсә без уның менән дуст булып калдык. Артабанда мына ошо көндәргә тиклем без уның менән телефон аша адна бер тапкыр вахала һөйләшеп тордык. Ни өчен тап мына ул дуст? Нинди сифаттар мына, нинди шәхес кеше, ни өчен ул? Һәм бит монда өфе тулы дуслар, таныштар, коллегалар. Уның ниндәйдер бына күңел хидеү булды микән? Ул бына кеше менән аралашкан вакытта ул бына кеше ниндәй сифатлы икән ул белә торгайны. Ул шуны һидеп микән бына мине үзенең иң якын дусы сердәш итеп алды инде. Бик кирәкләргә индергән күңел яһанны шулай бит. Хайлап алган. Шулай укып үткәнсә ул мине курсалап торды. Укуымда ла ярдәм итте. Кайһыр вакыт теге укытучылар задание бирһәләр теге этюд эшләргәме? Кемдән һорайһың инде? Иң беренче уга югырып бара торгайдым. Мин әйтәм, бына Ризага шул темага миңа этюд эшләргә кирәк. Шуннан ул, кустым. Хәзер магазинга югырып барып килһәң, мин һиңа вис эшләп бирәм дип торгайдым. Шаярдым инде. Менә шаяру инде, шулай дип торгайды инде. Актердар лакабы шундай. Лакабы. Уны режиссерлар гел яраттылар. Башлады. Уның менән эшләүе еңел килеп сыкты һәр вакытта ла. Ул менә ысынлап та без амплуа актер. Комедияны уйламайынса ла ул рәхәтләнеп сыгып уйный ине ул. Менә кайһы никедә уйнаһалар инде драмамы нәмә. Менә Олег Закирович уны бик яратты инде. Бер вакыт миңа әйтә, бына хәзер театрның бөтә репертуарын Ризага корырга кирәк дине. Ысынлап та шулай булгандыр инде ул. Өрлек баганаһы бу. Ягыма кайтам ергә ятып, тыңлар инем үлән үткәнен, тыңлар инем салгы тавыштарын, киске йылы елләр иткәнен. Ягыма кайтам ергә ятып, эстеринем шишмә һаваларын, тыңлар инем кызлар йырлаганын,
табиғаттан күп бирелгән уға. Бик күп бирелгән. Оның бөтә яклап та матур булды тормышы. Ул банамын дигән матур кыздары үсеп килә уның. Егәнсәрдәре, өс егәнсәре бар. Бер төк кызы ашыгып, ошо өс кызы кайды тапты. Атаһын куандырга шыккандар. Онатай вазифа нисек кесерде ул бәхетен? Нык шатланды инде ул, һөйләй торган. Уларды минең принцессаларым дип йөрөтте һәр вакыт. Килеп һөйләй. Ай, улар шул аднаһына бер килә торганнар була. Суббота, ял көндәрендә һәр вакыт килә торганнар бит инде принцесса. Шылтыратһаң Рустам, әкә мин принцессалар менән мен там аңланым. Һуңыннан мен там шылтыратышырбыз, һуңыннан һөйләшербез дип. Иң бәләкәсе риза инде менә. Иң бәләкәсе Нык үзе тапкан һәм ул. Шул тиклем бәләкәсен. Видеоларга уларны төшерәләр телефонга, һәм миңа ебәрә торгайны. Бергә улар нисек ашап утыргандарын шул тиклем уларда яратты. Мин хәзер улар өчен яшәйм тине ул. Улар буна быел улы внучкаһы быел мәктәпкә алла бирһә төшергә тиеш бит инде 1-нче класска барырга тиеш. Нисектер менә без уны һөйләшкәндә мәтәм Алла бирһә менә риза барырһың, менә 1 сентябрьдә булырһың. Әлбиттә дип, әмма менә Ходай үзенсә эшләне бит инде. Бер уның туган көндә без утырганда риза, нишәп мәтәм һинең исемең риза дип, шулай дип һүз китте ул нисектер. Этом риза ул бит инде бер уйлаһаң, как бы рус тәрҗемә согласен бит инде. Ул шуга һәр вакыт көлә торган. Мин согласен дип. Мәтәм менә риза һин бөтә менә ошо тормыш һиңә биргән ниндәйдер мәтәм ауру да бирелде бит инде. Менә бөтәһеннән дә һин риза булдың. И менә без бүген көндә һөйләшәбез. Теге дөньяга ла риза булып күскәндер ул дип уйлайбыз инде. Менә шулай дип һөйләшәбез, коллегалар. Менә исеме тап килә үзенә риза. Барһына ла риза булды ул менә. Уның менә юлга сыгырга ла бик ышаныслы ине. Менә уның менән бер үҙең генә торып калһаң бер ердә, ул һине бер вакытта ла ташламас ине. Ярдәм итер ине. Мин шулай дип уйлыйм. Без күп йөрөнөк, гастрольдәребез, менә үзебезнең шәхси гастрольдәребез дә булды. Якуб, Риза, мин өсәүләп куйган концертларыбыз булды. Сыгала сәхнәне тултыра инде, бер кем дә кирәкмәй. 10 кеше кирәкмәй ул булган концертта. Өсәүләшеп, шулай уңган, бөтә яклап уңган кеше ине. Менә әле һөйләшәбез. Премьера сыгырга тора. Һәр беребезнең башында шул риза, телендә риза. Шуннан күз алдына килә, уның килеп кергәне театрга. Яяу йөрергә ярата улан гына түгел, кәрәк уга яяу йөрергә. Арып та килеп керә. Һыны күз алдында тора ла куя. Шул хынды мәңге күрмәясәкбез бит инде хәзер. Дәртләнеп бакса үстерде. Ул бына яз һайын бына миңа шылтыратала ине. Илсур бына бүген шуны сама кыяр ултырттык, шуны сама помидор ултырттым, карагат ултырттым. Бына һине сакырып ушуларды бүтән дә күрһәтергә ине дип миңа шылтырата әйтте. Килә алаңмы дип, мен әйтәм, юк, Ризага, минең спектакль шул, мен әйтәм, килә алмам. Бына ултырттым, матур итеп түтәлдәр кадым, күрһәтергә кеше юк та инде. Үзенсә инде, мәрәкәлә инде, теге килмәсеңме, унда теге май байрамдары бит инде. Ул бына шуга үзенең сиренә карамастан шул бакса, шул фатирын алмаштырга, шул тиклем ул кыванды, ул бына уның кыванысы бына исенә, күңеленә кыймай торган иде. Хатта телефондан һөйләшкән вакытта бер-ике такмак әйтеп йырлап та җибәрә торган иде. Сердәремде йондызларга һөйләп, хыялымды елгә тараттым. Мине айдагы зөһрә
Риза кит баргас, миңа шылтырата біздің популяр ерсі, композитор Айру Султанова бүгін шебетіне Финляндияла, Хельсинкіла, ол бүгін Алиса Манын, кино композитор бетінде шындай дәрежәлі, шәхес, музыкант, композитор, хабына орайтайынды, бana әгер Риза Махадиев француз тілінде ерлаха, бana onu тауышы француз шансания, француз паролі, Ив Мантан, жыдасын, бana ilk etkisi мұң әңі онда бар, зор оңырш қалан іріне. Шылай бетінде? Шулай. Мына тауышын Тем бұрын сәлеге, мынау француздар өсін. Ив Мантан, ойлап қарағыр, Жак Брель, Шарль Азнавур мұңдары онда бар. Әмі бітті башқұрт құрайы, башқұрт мұңы. Бітігі зор рахмет, сынапта бана хәтірмен келек, біз бүгін Ризаның рухы қуанғандыр. Ата сәні Разия пайдан, Рафай Рағайдан. Рахметіге мән келек хәтір үшін, оның елдері біздің көңілде ешей, үйректерде бар.